Balas budi pada kakek dan nenek yang telah menyelamatkan nyawa Upik. Tapi ayah harus pergi. Karena kakek dan nenek udah tahu identitas Upik yang sebenarnya. Nasinya aye masak dengan spesial. Spesial apanya? Spesialnya nenek hitungin berapa butir dalamnya. Wah, lebay lo. Biar aja. Nih, dimakan, makan. Gak usah banyak ngomong. Panggilin tuh si Upik. Upik! Upik! Makan dulu. Iya, Nek. Makan dulu, baru nenun lagi. Tahu lu udah 5 hari nenun, kagak berhenti-berhenti. Ntar lu sakit aja bagaimana? Badan lu aja makin kurus. Nih, deh, makan. Nih, tuh. Nenek masakin jengkol crispy. Di mana crispy-nya? Di dalam, makanya makan. Tuh, dia tuh colorful kan warnanya. Enak ya. Ambil sendiri, oke. Iya. Nih, nenek makan 50 butir. Nek, aye makannya di kamar aja. Biar abis itu bisa langsung menenun lagi. Udah deh, terserah lu aja. Tapi inget ya, kalau capek istirahat. Abis itu baru kerja lagi. Ya, luarnya doang baiknya. Udah sana. Nggak minum. Oh iya. Mau ngapain? Udah ada aja. Ih, ngapain sih lu rapet banget kayak di angkot? Wah, protes aja lu. Tapi lu perhatiin kagak? Dari semalam nih, si Upik kagak berhenti nenun sampai sekarang. Kuat banget fisiknya kayak atlet. Nah itu bang, dari tadi ayah udah bilangin ke dia, lu makanannya aja kagak disentuh sama dia bang. Tapi kok nggak ada suara mesin tenun ya? Di silent kali bang, biar nggak ganggu kita. Silent emangnya HP? Paling udah geter. Emang dia di sekolah. Kenapa dia kagak keluar kamar ya? Takut hitam kali. Terus takut hitam? Dia kan kayak ayah ngejaga kulit tuh. Putih kan? Ih, telapaknya doang. Kulit lu aja hitam kayak ubin bengkel. Mending kita cek. Lu aja deh. Lu lagi. Lu duluan deh. Ah, lu aja. Lu kan yang punya ide. Ah, yaudah deh. Ayo. Tuh, Bang, itu makanan yang nenek udah siapin buat si Upik, tapi kagak disentuh. Kagak disentuh? Hah? Biar ayah yang nyentuh. Itu hording bukan pintu. Upik. Upik. Pik. Iya, kok kagak nyaut? Mungkin dia pakai genset kali. Headset. Iya, itu pakai headset. Namanya juga anak zaman now. Terus gimana? Kita masuk apa kagak? Jangan, kan kita udah janji sama dia. Apapun yang terjadi, kita kagak boleh masuk ke kamar sembarangan. Iya, tapi sampai sekarang kagak keluar-keluar. Ayah takut dia kenapa-napa bagaimana? Abang lebih milih dia kenapa-napa apa ayah kenapa-napa? Ya lu kenapa-napa lah. Kagak ada sayang-sayang. Nih, awas biar ayah ngecek. Hah? Kenapa bang? Keinjak. Kenapa lu? Buka sekarang nih. Jangan dibuka. Emang kenapa? Belum beduk. Ah, emang puasa? Kok ada burung sih? Iya. Ini bukannya burung yang kita temuin di hutan? Iya bener. Ini burungnya. Yang kita obatin habis itu kita lepasin, Bang. Kok masih ada? Iya. Terus si Upik juga kagak ada. Udah kita keluar yuk. Aku di sini, Nek. Hah? Upik? Upik kok ada di mari? Tadi kan kosong. Upik dari mana? Bukan nenek dan kakek. Kakek udah janji gak akan ngeliat apa yang Upik lakukan di sini. Gak akan ngeliat apa yang Upik lakukan di sini. Tadi kakek tuh khawatir, takut Upik pingsan karena kecapean nenun dari semalam. Tapi kakek bingung nggak ada suara mesin tenun. Makanya kakek masuk. Iya, kita panggilnya juga Upik kagak nyaut. Nenek makin khawatir ya. Iya. Maafin ayah ya, Kek. Nek, sebenarnya ayah adalah seekor burung dara. Yang kakek dan nenek selamatkan di hutan. Dan tetangga yang ingin mencuri itu benar ayah yang patok, bukan ayah tusuk pakai lidi. Jadi Upik burung dara ajaib. Iya, Nek. Aye menenun kain itu dan nyelipin bulu dari tubuh Aye supaya hasilnya berkilau dan Aye kerjanya cepat selama Aye masih jadi burung. Jadi ini alasan Upik. Kenapa ya Upik bisa sekecil ini, sekurus ini sekarang? Hah? Iya, Nek. Aye lakukan ini sebagai balas budi pada kakek dan nenek yang telah menyelamatkan nyawa Upik. Tapi Aye harus pergi karena kakek dan nenek udah tahu identitas Upik yang sebenarnya. Upik kagak usah pergi. Kakek sama nenek minta maaf karena udah ngelanggar janji. Gak apa-apa, Kek. Nek, Upik tahu karena kakek dan nenek khawatir. Tapi memang Upik udah gak boleh lagi di sini. Selamat tinggal, Kek. Nek, kain-kain ini lebih dari cukup untuk diberikan pada raja. Upik, Upik jangan pergi dong ninggalin nenek sama kakek. Upik, Upik, jangan pergi. Upik, jangan tinggalin nenek sama kakek. Gimana nih? Upik. Ya Allah. Masuk-masuk ngebentak. Lo ngegas dulu deh. Tegang. Ini semua gara-gara lo ya. Hah? Gara-gara lo kita kaya. Gila lo ya. Oh, lo gak ada otaknya tau gak sih lo? Lo gak tau, kita tuh udah usaha banget untuk nyari peti itu dan lo bawa kabur gitu aja. Terus akhirnya peti itu akhirnya diambil juga sama orang lain. Oh my God. Hah? Dari tadi ngomong ini ngomong, diem dulu ngapa? Kaki gua mana? Ah, Kepanjangan ya. Ayo terus. Mana petinya? Apaan sih? Lu mau apa sih? Peti. Apa? Petinya itu harta karunnya bagaimana? Kita mau aja kaya. Tadi petinya dibawa kabur sama orang. Ya Allah, lu kemarin dibawa kabur lagi sama orang. Sedih banget hidup lo. Lo sedih Mi emangnya? Ya, sedih banget. Prilly sedih, Pak. Oh, iya. Pri, udahlah Pri. Apa Pak Pri, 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 apa semua Pri? Udah. Kalau mau nyebutin nama orang yang panjang, Prilly, Pri, Pra, Pri. Ya ini abisnya kalau Prilly tuh enak gitu ya kalau ngelihat, ah Prilly, aku minta foto dong, aku minta foto. Aku. Gitu. Dia, coba Ngeliat dia. elu, aku mau pulang aja mama, aku nggak mau foto sama dia mama. Ya, Aku nanti udahlah. sawan mama. Udah lu nggak usah sedih. Lu bahagia aja Sedih jelek, banget. apalagi sedih. Ini deh. Ini udah nggak kaya. Ayo tuh jomblo, udah miskin jomblo. Gimana? Lihat aja kalau di toko yang sering laku tuh barang murah, barang mahal mah lama lakunya. Berarti lu barang? Mahal. Bukan, lu barang reject. Gak lagi lu bagaimana Lu sih? udah naik-naikin gue, lu ngejatuhin lagi. Yaudah kita selesaiin Tadi aja. kan kita udah dihibur sama cerita dari legenda. Lenong legenda. Lenong legenda. Ah. Iya. Apalagi tadi gue udah keren-keren banget kan berubah jadi burung. Burung, iya bener. Sekarang kalau gitu gue mau berubah lagi aja jadi emak-emak, anak gue nungguin di rumah, gue pulang aja boleh kagak? Ya udah, kita udahin dulu dong berarti. Boleh, kita udahin aja deh.